Ассаламу Ӏалайкум. Де дика дойла. Вай цӀахь долийна цхьа хӀума ду боху. Кхузахь Европехь интернет чохь йоӀ ега, кӀант вега, йоӀо кӀант спровоцировать вой, кӀанто йоӀ спровоцировать йой, цхьа хӀума а доккхий. Интернет чохь дӀа а, схьа а оьзда доцуш дан, цхьацца сурт дохьуьйтий, кхин хӀума дой, важа хӀума дой, иштта цхьа йоӀ а, кӀант а коча а вуьйди. ЙоӀ кӀантан, кӀант йоӀан. ТӀаккха цӀера нахана цунах проблемаш йо, тӀам тӀе ваха веза, Украине СВО ваха веза, хӀара дан деза бохуш, хӀинца язъе соьга сан стрим юьйцуш хенахь и къамел. Хьалха аса дийцина дара, аса предупреждать динийра, и хӀума цара леладеш ду, и церан распространённая практика ю иза. Цу йоӀ жийро хуьлийла, я йоӀ хуьлийла, цу чу йоӀ ю бохуш, шега охьахоий, дукха бу кхуьнца баьржина чохь къамелаш деш, гӀаскхашна тӀе болх беш, шайн болх хьабеш бохуш. ТӀаккха тухий, ахь цхьа оьзда доцург цуьнга ола яздо, цхьа ойгӀазволу, ойгӀазваьллачу хенахь цо чӀогӀа шена сий тӀе кхойдан, эхь ду шена, хӀара ду, важа ду олий, хьан гергарчу нахана дӀагойтур ю олий. Я хьо кхузахь использовать во цхьана гӀуллакхана шай, цхьанна тӀехь следить дан, я цхьаъ дӀаяхьа, хьая, иштта цхьа по мелочи хӀума де кхузара Ӏедале, нахана а цӀерачарна проблемаш йийр ю, шен ваша, шен да Ӏедал ву, важа ву, иза ву олий. Я цӀахь, о, тхан йоӀан сий тӀе кхойдан, тхан йоӀан хӀара аьлла, важа аьлла олий, шу неӀаре боьлхий, цӀера нахе, неӀаре боьлхий, шу кӀанто хӀара дина, тхуна важа дина, шух цхьаъ хӀинца СВО тӀам тӀе дӀавахийта веза олий, иштта цхьа бахьана хьовсадой, нах тӀам тӀе бигина бохуш уже къамелаш ду хезаш. Иштта мехкаршка аьлла лаьара суна, зударшка аьлла лаьара, йисана Ӏаш хуьлийла, цӀа еана Ӏаш хуьлийла, бер долуш Ӏаш хуьлийла, тӀаккха чохь дукха общаться деш, гулла а белла цу чохь хабарш дуьйцуш Ӏаш, шуна моьтту простой нах бу, там, и ду, важа ду олий. ТӀаккха йисана Ӏаш ерг, цӀа еана Ӏаш ерг, ша кхузахь Европехь хилча а хуур дацара иза важа олий, шен цхьа маре яха, шен цхьа хӀума нисдан олий, цхьацца хӀумаш леладо-кх массара. ТӀаккха цу метте хьан лоцуш бу. Хьан слабость хьуна уьйшаг а хӀун ду хьовсий, оцунах хьуна цунах проблемаш йо. Цундела суна юха а ала, окху шайна окху чохь бойуш болу нах бац, бойзан болу нах, шаьш гӀаскхашна тӀе болх беш дацахь, царех ларлолаш, болх беш далахь-м, тӀаккха шуна кхерам бац, шу уже царех ду. Вуьшта цара нахала догӀур ду шуна, цара шу дискредитировать дийр ду шуна, цара сий, любой хӀума хьадийр ду шуна. Цундела кегийчу нахе, мехкаршка ала лаьа суна, окху чохь, окху интернет чохь шаьш дӀайохьуьйтуш ерг, хьайохьуьйтуш ерг, цу массо а информацеха ларвала веза шуна. Иза иштта дукхара дац. ТӀекхаьчча вон ма вон, но ларвалар гӀоле ду. Иштта доццара хаам бан лаьара суна, цхьа дийца товмехь хӀума дацара, но вайн ларвеллачунна, цунах кхеттачунна, что вайн дуьхьал беш боккха болх бу шуна. Церан агентура, кху Европе агентура уже массарна а шайга йовзуш ю кхузара Ӏедална, церан шайолу агент йовзуш ю. ТӀаккха цу агенташна уже задание йиш яц, потому что царна тӀехь уже наблюдение ю йиш. Цундела простойнаш бийр шуна, йоӀ а йийр шуна, кӀант а вийр шуна. Дийр шу? Кху Европе дӀойнаш дӀовш долуш нах бойуш йолчеран хьала яьлла йолу зуда ю шуна кху Европе, хӀинца ю яц ца хаьа суна, цхьана юкъехь кхузахь яра шуна иза. ДӀовш мийлеш, вай Нохчийчохь дӀовш мийлеш, кхузахь Европе, кхечу шайн гӀуллакх а деш лелаш болу нахана юкъехь бехаш иштта нах бара зударий аьлча вайн тӀехь. Нохчий ма яц и шайн къоман, но вай нохчий а йолуш, нохчашна юкъера хьаеана ю. Цундела иштта и хӀума вайн довзийта, хӀара шуна видео язйо ас, цхьацца долу хӀума ас ма-дарра ца аьлла, кхеттал ас шуьга дӀааьлла, цу хӀуманна ойла а е, я просто ларлахьара шу, шайн дуьхьа ларлахьара шу. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.